איך געדענק נישט פונקטליך וואו אונז האלטן, אונז האלטן ערגעץ אין רות פרק א', און אונז זעמיר אויף די road קיין ארץ יהודה, נעמי, יא איך געדענק יעצט יא וואו מ'האלט, נעמי שטייט מיט אירע צוויי שנירן, ערפה און רות, און זיי ביידע ווילן מיטגיין מיט איר, צו טון פשטות, פשוט פשט אז זיי ווילן איר נישט לאזן גיין אליין. און נעמי איז איז דא די conversations, בעצם דריי sets פון dialogue צווישן נעמי און אירע שנירן. און די ערשטע מאל זי זאגט איר, איז די מען הערט די ווארט שוב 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 נאכאמאל נאכאמאל, און נעמי זאגט זיי גייטס צוריק, אשה לבית אמה, יעשה השם עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים עמדי. סאו לעצטע מאל האבן אונז געטייטשט אז עם המתים האט געמיינט מיט ענקערע מענער ווען זיי זענען ווען זיי האבן געלעבט. און דאס איז לכאורה א גלייכע פשט, אבער לכאורה איז דא אין דעם א טיפערע פשט, און דאס איז אז נעמי פארשטייט אז אז די צוויי פרויען ווילן טון א חסד מיט די מתים יעצט, אז זיי, אז, דאס, מען דארף פארשטיין, יעצט איז דאך דא די גרויסע נסיון, אברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר אראך, יא? דא בעצם איז דא צוויי פרויען וואס זענען מקיים ביי זיך ממש די לך לך, א מורא'דיגע מסירות נפש, א חסד, וואס וועגן זיי ווילן נישט לאזן זייער שוויגער גיין אליין, קען זיין אויך איז דא א געוויסע דאגה אז זיי ווילן מקים זיין, זיי ווילן טון א חסד מיט די מתים, אז זיי ווילן אפשר חתונה האבן דווקא מיט, אפשר טראכטן זיי פון דעם, כ'ווייס נישט, אבער על כל פנים, איז זיי זענען, פשוט וועגן זיי ווילן נישט לאזן זייער שוויגער אליין, זענען זיי מסכים מקיים צו זיין, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, ס'איז ממש א מורא'דיגע מדריגה פון גמילות חסדים, מצד שני, און דאס איז וואס מען זאגט אז גאנץ רות איז תחילתו חסד וסופו חסד, מצד שני נעמי דאגה'ט פאר זיי, so זיי דאגה'נען פאר נעמי און דא נעמי דאגה'ט פאר זיי, נעמי זאגט עס איז סתם פארוואס זאלט עטס עס טון, פארקערט די אייבערשטער זאל ענק געבן מנוחה איש בית אישה, גייטס אהיים, זיי ביידע עקשנ'ען זיך, און נאכדעם הייבט זי אן צו reason ען אז בעצם ענק האבן א future. איך האב נישט קיין future, איך האב אפילו נישט קיין future אפילו איך גיי היינט חתונה האבן, צי די ווארט איז אז דו וואלסט געוואלט חתונה האבן מיט די קינדער וואס גייען געבוירן ווערן, ס'איז סתם א שאד די צייט, הלא הן תאגנה הלא הן תסברנה, ס'מאכט נישט קיין sense זיך צוצובינדן פאר דעם, און שובנה לכנה כי זקנתי מהיות מאיש. און דאס איז בעצם די די mirror ווי ווי זיי ביידע שטייען, און און די נעמי זעהט בעצם ווי רות און ערפה דרייען זיך ארום צו זייער childhood, צו זייער ארצך ומולדתך ובית אביך, און זיי געזעגענען זיך. זיי גייען שוין קיינמאל נישט קומען נאכאמאל, זיי גייען זיין גרים, פרעמדע מענטשן אין א פלאץ אן קיין שום עתיד. און נעמי זעהט, נעמי זאגט ס'מאכט נישט קיין sense. זאל איך אויסגעמעקט ווערן, זאל איך שטארבן, זאל איך גיין צו אלע רוחות, אבער עטס זאלטס כאטש האבן א גוטע לעבן. און דאס איז וואס זי זאגט, כי מר לי מאוד, וואס איז דער פסוק וואס זי זאגט דארט? נו, די על בנותי, על בנותי כי מר לי מאוד מכם, כי יצאה בי יד השם. מר לי מאוד מכם, מיין לעבן איז אזוי miserable, פארוואס זאלן ענק צובינדן ענקערע fate צו מיין miserable fate? פארוואס? ענק האבן א future, יעשה השם עמכם, ימצאנו איש ובית מנוחה איש ובית אישה. און ערפה טאקע גייט. און לעצטע מאל האבן אונז געענדיגט מיט דעם אז ערפה איז טאקע וועגן דעם הייסט זי ערפה, זי האט פונה געווען א עורף צו איר שוויגער, אבער למעשה נעמי איז דער וואס האט זיך גע'עקשנ'ט פאר דעם. סתם א שיינע זאך מ'דארף משים לב זיין שטייט שובנה בנותי לכנה. שובנה בנותי איז בעצם א oxymoron. ווייל וואס הייסט וואס מיינט בנותי? בנותי איז בנותי. שובנה מיינט ווערטס אויס בנותי. right וואס מיינט שובנה? טשעפע זיך אפ. גיי גיי צוריק. וואס מיינט גיי צוריק? גיי צוריק מיינט לאמיר אפשניידן די קשר וואס אונז האבן יעצט, ווי חזל זאגן אז ס'דא אפאר נשיקות, יא? ס'דא נשיקה של פרידה. ס'איז א נשיקה של פרידה, זיי גייען זיך קיינמאל נישט זען נאכאמאל, זיי געזעגענען זיך, אבער פארקערט, די ווארט איז אז דווקא וועגן בנותי, דווקא וועגן איך care אזויפיל וועגן דיך, זאג איך דיך שובנה, און איך בין מסכים צו sacrifice ן און אנצוקומען ווי אלטע עלנדע פרוי ווי ענק צוצובינדן צו מיך. פיין. האלט מיר דא. so יעצט, ערפה איז אוועקגעגאנגען, יעצט רות און נעמי שטייען דארט אליין, אונז האבן געזאגט לעצטע מאל אז ס'איז געווען א שעה פאר די שקיעה, יעצט איז שוין טונקל געווארן, זיי ביידע שטייען אליין דארט, און און זיי ווילן ווייטער גיין. זיי גייען אפאר steps און שטייט אזוי, ותשאנה קודם ותבכינה עוד ותשק ערפה לחמותה ורות דבקה בה ותאמר, זאגט נעמי, הנה שבה יבמתך, דיין שוועגערין איז צוריק געגאנגען, אל עמה ואל אלוהיה, שובי אחרי יבמתך, איז זי איז צוריק געגאנגען אל עמה ואל אלוהיה, גיי דו אויכעט, וואס הייסט אל עמה ואל אלוהיה? ווייל ווילאנג דאס איז בעצם די נקודה אז אין תנך איז דא אסאך מענטשן וואס האבן חתונה מיט גוי'אישע פרויען און מען זעט נישט זיי זענען דורכגעגאנגען אזא גאנצע גירות process, איז על פי פשט אין אמאליגע צייטן ווען דו האסט חתונה מיט א פרוי, די פרוי accept by default accept זי די מאנ'ס אלעס, יא, זי קומט אריין צו די מאן אינדערהיים, א מאן האט חתונה ער נעמט די פרוי אריין ביי אים אינדערהיים, his house, his rules, so פארשטייט זיך ווען א פרוי קומט אריין אין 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 מחלון און כליון און אלימלך נעמי שטוב, איז לאזט זי איר געטער, איר געטשקעס, איר people אינדערויסן, און יעצט איז זי בעצם געווארן א נספח צו כלל ישראל. די סיבה וואס מען קען נישט זאגן אז דא איז עכט דא א גירות, ווייל נעמי וואלט נישט געהאט קיין רעכט צו זאגן פאר א גר צדק גיי גיי צוריק, וואס הייסט גיי שובי? ווי קענסטו זאגן פאר איינער וואס איז א גר גיי צוריק אל עמה ואל אלהיה? שובי אחרי יבמתך מיינט literally גיי דינען עבודה זרה, דאס מיינט עס. יעצט אפילו בעצם א גוי מיט עבודה זרה מיט גאנצעטע לומדות, אבער זי מיינט נישט דאס, וואס זי מיינט צו זאגן איז אז דו ביסט יעצט געווארן אין מיין שטוב, דו האסט accepted אלע זאכן וואס קומט ווען דו join סט מיין שטוב, זעסט דאך אז דיין יבמה איז צוריק געגאנגען דינען אירע געטשקעס, זי איז צוריק געגאנגען צו אירע people, גיי דו טו די זעלבע זאך, וועגן וואס דארפסטו וואס דארפסטו מיר נאכקומען? ותאמר רות אל תפגעי בי לעזבך, מוטשע מיך נישט, לעזבך דיך אפצולאזן, יעצט מוטשע נישט, פגע קען מיינען צוויי זאכן, פגע קען מיינען מוטשענען, און פגע קען אויך מיינען שלאגן, און כאילו וויי טון, און די. אל תפגעי בי, קען זיין אז דאס מיינט עס, ס'מיינט די צוויי זאכן, ס'מיינט מוטשע מיך נישט, ווייל בעצם ס'איז offensive וואס דו טוסט, לאז אפ, רעד שוין נישט דערפון, וואס וואס איז די נקודה לעזבך, לשוב מאחריך, דיך אפצולאזן, רות'ס conviction דא איז איך גיי דיך נישט לאזן אליין, רות איז דא בעצם ממש ווי רות קומט אויס מיט די גאנצע גדלות, יא אז רות קומט ארויס און זי זאגט הער מיך אויס איך גיי דיך נישט לאזן אליין, לשוב מאחריך, איך גיי דיך נישט אליין אפלאזן, איך גיי נישט אוועקגיין פון דיך, כי אשר תלכי אלך, באשר תליני אלין, וואו דו גייסט וועל איך גיין, וואו דו וועסט שלאפן וועל איך שלאפן, עמך עמי אלהיך אלהי. דו האסט מיך פריער געזאגט, אל עמה ואל אלוהיה, נישט דא קיין עם, וואס מיינט שובי אחרי יבמתך? ס'מיינט, גיי צוריק צו דיין עם און דיין גאט, זאגט זי, נישט דא קיין מיין עם און מיין גאט, עמך עמי אלהיך אלהי, אונז share ן די זעלבע פאלק, איך בין א איד, כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט, און די ווערטער בעצם איז די transition פון רות אז אלס גר תושב קען מען כמעט זאגן, צו א גר צדק, מיט די ווערטער איז זי געווארן א גר צדק. עמך עמי אלהיך אלהי מיינט איך בין א איד לכל דבר וענין, איך בין א איד, עמך עמי אלהיך אלהי, איך דין די זעלבע גאט ווי דו גייסט, כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט אפילו, דו זאגסט מיך שובי אחרי יבמתך, באשר תליני אלין, ס'איז א מורא'דיג, און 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 די נקודה דא איז באשר תליני אלין וואס מיינט דאס? עס שלאפן אויף די גאס, עס שלאפן איך ווייס נישט ווי, נישט קיין חילוק וואס, ווי דו גייסט שלאפן גיי איך שלאפן, ס'איז איך, דו האסט מורא זיין ארעם, איך וועל זיין ארעם מיט דיך, דו האסט ווי דו העסט גיין העסט דיך שלעפן, באשר תמותי, אויב דו העסט שטארבן, איך העל שטארבן, שם אקבר, אונז גייען מיר share ן די זעלבע fate. כה יעשה השם לי וכה יוסיף, כי המוות יפריד ביני ובינך. כה יעשה השם לי וכה יוסיף איז א שבועה וואס איז זייער מצוי אין שמואל, ספר שמואל וואס איז ממש בערך די תקופה פון די פון רות, אביסל שפעטער. כה יעשה השם לי וכה יוסיף מיינט אזוי און אזוי dot dot dot, meaning אזוי און אזוי העט געשען אויב נישט, און וואס איז יענץ שטייט נישט, אבער בעצם ס'וועט אנקומען אלע מיני קללות. ס'איז נישט נאר דעם, טראכט אריין אז זי זאגט כה יעשה השם לי, זי נוצט די שם המפורש, זי נוצט נישט, זי נוצט נישט אלקים, אסאך מאל שטייט דא כה יעשה אלהים לי וכה יעשה, דאס שטייט אפאר מאל, כה יעשה השם לי מיינט זי נוצט די שם המפורש צו זאגן, דאס איז מיין גאט, איך שווער אין די רמב ם, יא, איינע פון די ערשטע מצוות ספר המצוות לרמב ם, ספר המצוות, נישט אזוי ווי די חינוך, די חינוך שטעלט אויס די order פון די מצוות אין order פון פון די פרשות, די רמב ם אין ספר המצוות רעכנט עס אויס בעצם אין order פון וויכטיגקייט, יא, אמונה, די ערשטע, ידיעת השם, די, איינע פון די ערשטע צען מצוות, זיכער די top ten, איז בשמו תשבע, אויב איך האב נישט קיין טעות. בשמו תשבע מיינט צו שווערן אין די אייבערשטער'ס נאמען. ווייל א מענטש שווערט חי המלך, חי ראשי, וואס שווערט א מענטש? א מענטש שווערט אין עפעס וואס איז אים די הייליגסטע טייערסטע זאך אין די וועלט, אין עפעס וואס over my dead body, right? ווען איינער שווערט בשם השם, מיינט ער צו זאגן אז דאס איז ביי מיך נקודת האמת, דאס איז ביי מיך. די ultimate truth, און ממילא איז נישט דא, ס'איז בעצם א מורא'דיגע קידוש השם ווען א מענטש שווערט אין די אייבערשטענס נאמען, ווייל ער ווייזט סיי דעם דער וואס שווערט, און סיי דער וואס איז מקבל די שבועה פון אים, בעצם ברענגט ער ארויס א מורא'דיגע קידוש השם, right? ווייל בעצם אונז ביידע לייגן מיר די האנט אויף די book אז דאס איז, דאס איז די ultimate truth, דאס איז די ultimate הייליגסטע זאך וואס קיינער וואלט נישט גע'חלומ'ט פון violate ן די קדושה שבו. דא ווען זי נוצט די שם השם און זי שווערט מיט די שם השם, נישט מיט די שם אלוקים. שם אלוקים איז א כלליות'דיגע שם וואס יעדער קען. שם השם נוצן נאר פרומע אידן, נאר אידן, ס'איז נישטא קיין פרייע איד, נאר אידן נוצן שם השם ווייל דאס איז די personal נאמען וואס די אייבערשטער האט. אויב נישט זאגט מען אלהי העברים, יא? אבער ווען זי זאגט, ווען זי שווערט בשם המפורש, מיינט זי צו זאגן, קוק, איך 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 בין עמך עמי אלהיך אלהי. און און איך מיין אז ווען, פשוט איך געהאט די conversation מיט איינעם, איך האב געפרעגט וואס איז די נקודה פון רות, וואס ליינט מען רות שבועות, האב איך יענער געזאגט ווייל רות איז קבלת התורה, אזוי ווי רות. אוודאי איז עס אמת, אבער ס'איז ממש עיקר חסר מן הספר. רות איז קבלת התורה, רות איז גירות, וואס דאס איז גירות למהדרין מן המהדרין וואס מ'לערנט ארויס הלכות גירות דערפון. יא, מ'קען זאגן א ריזיגע פראצענט פון הלכות גירות לערנט מען ארויס פון די פאר פסוקים, אבער די גדלות פון די גירות דא איז אז ס'איז גירות לשם חסד. ס'איז נישט קיין פילאזאפישע גירות וואס א מענטש טראכט אז וואס רות האט מכיר געווען די אייבערשטער. אין כזה דבר דא. רות איז זיך מגייר ווייל זי טוט א חסד, פשוט כפשוטו. רות'ס גירות איז א גירות פון חסד. זי וויל נישט לאזן, ווי זאגט זי דא? אל תפגעי בי לעזבך לשוב מאחריך, דאס איז די motivation פאר די גירות, די motivation פאר די גירות דא איז איך גיי דיך נישט לאזן אליין, און עד כדי אז איך גיי מיטקומען מיט דיך, איך גיי share ן דיין fate, און איך שיק א גט כריתות פאר מיין גאנצע לעבן פריער, און finished, איך בין מסכים אלעס אלעס אפצולאזן ווייל איך קען דיך נישט לאזן אליין, און דאס ברענגט איר צו די גירות. לויט חזל איז דאס נישט א גוטע גיור, ניין? איך ווייס נישט. פארוואס נישט? ס'איז לשם עפעס אנדערש. ס'איז נישט לשם עפעס אנדערש. עפעס אנדערש קען זיין איז א motivation, אבער כ'ווייס נישט צו ס'איז ask a local rabbi, כ'ווייס נישט. אבער. סתם, וויאזוי האט געארבעט דא די גיור מיט רות? דו ווילסט וויסן צו זי איז געגאנגען אין א מקווה אויפן וועג איז געווען א טייך? אויב ס'וואלט געווען א רב דארט וואלט ער מסתם געזאגט זי דארף גיין אין א טייך פארדעם, כ'ווייס נישט. אבער על כל פנים, דא, דאס איז אבער די commitment, די ultimate commitment וואס ליגט אין די ווערטער פון פון נישט אפלאזן, יא, אשר תלכי אלך, און יעדער איינער קען די ווערטער וואס דא, וואס חזל זאגן דא, אז נעמי האלט אין איין אפזאגן, אז זאלסט וויסן ס'איז דא אזוי, אשר תליני ילין, דארט ווי די, אלע די זאכן, קען קוקן דא אין תרגום אויפן פלאץ, אדער די מדרש איז פריער פון תרגום, די תרגום איז א שפעטער תרגום, דאס איז תרגום אויף כתובים, אבער אבער על כל פנים דאס איז די המוות יפריד ביני וביניך. Unto death do we part, יא ווי זאגט מען? אזוי, דאס מיינט עס. יעצט, ותרא האט נעמי געזען כי מתאמצת היא ללכת איתה, ותחדל לדבר אליה. So, נעמי האט געזען אז זי מוטשעט, okay, זי מוטשעט, און זי איז committed, איז פיין, האט זי אויפגעהערט, האט זי אויפגעהערט צו רעדן מיט איר. וואס מיינט זי האט אויפגעהערט צו רעדן מיט איר? אז זי האט שוין נישט גערעדט מיט איר וועגן די גאנצע נושא. ותלכנה שתיהם עד באנה בית לחם. איך בין זייער נוטה צו זאגן אז ווען מען ליינט די פסוקים, קוק די scene, יא? וואס גייט דא פאר? זיי גייען אויפן וועג, און נעמי פרובירט דריי מאל, יא, דריי דרשות, און ערשט נעמט עס קיינער נישט אן, די צווייטע מאל איז סאך מער אויסגערעדט, סאך מער logical, סאך מער הסבר, און ערפה איז משוכנע, און נאכדעם איז דא נאך א דרשה וואס זי זאגט, ס'איז א אנדערע מין convincing, ווען דו זאגסט א מענטש קוק יענער האט שוין געטון, איז בעצם ס'איז סאך א זייער א heavy, ס'איז טאקע נישט דא קיין סאך logic, אבער ס'איז דא, איינער האט שוין געבראכן די, איינער האט שוין געבראכן די אייז, האסט מורא צוריק צו גיין, גיי גיי איר נאך, כ'וועל נישט זיין upset, אבער רות איז committed, רות איז committed, און זיי גייען, ותחדל לדבר אליה, ותחדל לדבר אליה קען אויך מיינען אפשר אז זיי זענען טאקע געווען שטיל די גאנצע וועג, ניין נישט שיין זיי זענען געגאנגען שטיל, טראכט אריין, זיי גייען, יא, so זי האט פארשטאנען אז רות נעמט עס נישט פון איר, פיין, האט זי אויפגעהערט, און זי האט אנגעהויבן walk ן, און רות איז איר נאכגעגאנגען, און זיי האבן נישט גערעדט די גאנצע וועג. זיי האבן נישט גערעדט, דו קענסט טראכטן וואס גייט אדורך אין נעמי'ס קאפ בשעת זי גייט צוריק די וועג, און זי מאכט די חשבון וואס איז געשען ווען זי איז געגאנגען די וועג די אנדערע וועג, זי איז געקומען מיט איר מאן, מיט צוויי זין, הויכע שטארקע שיינע זין, וואס גייען טרעפן גוטע שידוכים, אפשר נישט, ווייל זיי זענען גויטעס, whatever, אפשר גייען מיר נאר קומען פאר אפאר טעג, און זי איז רייך אפשר, און זי איז okay, און יעצט walk ט זי צוריק די וועג, און זי reflect אויף די ווי צעריסן, ווי צעפליקט, ווי sad די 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 איר לעבן איז, און רות מצד שני, ווער ווייסט וואס זי טראכט פון, right? זי טראכט אפשר פון די past וואס זי האט געלאזט behind, right? So ביידע האבן אזא past וואס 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 די weight פון די פון וואס איך מיין די ותחדל לדבר אליה ותלכנה שתיהם עד באנה בית לחם מיין איך איז ממש א ניין ווי דאס איז ותלכנה שתיהם, וואס הייסט ותלכנה שתיהם? איך מיין אז ותלכנה שתיהם מיינט טאקע ס'גיבט דיך אביסל די scene אז זיי גייען צוויי צוזאמען באזונדער אביסל עד באנה בית לחם ביז זיי קומען קיין בית לחם. איך מיין ס'גיבט א beautiful imagery אויף די זאך. פיין. ויהי כבואן בית לחם, זיי קומען אן קיין בית לחם, זיי קומען אן בית לחם, ותהום כל העיר עליהן, די גאנצע שטאט האט געטומלט, ותאמרנה הזאת נעמי, דאס איז נעמי, וואס הייסט פארוואס הזאת נעמי? איז די מדרש רעדט אויס, און רשי ברענגט, דאס איז נעמי, נעמי איז געווען יעדער געדענקט נעמי, נעמי איז געווען רייך, נעמי איז געווען, האט אויסגעזען גוט, פריש, זי האט געהאט קינדער, זי האט געהאט א מאן, זי איז צוקלאפט, צובראכן, אויסגעהונגערט, אויסגעדארט, זעט נישט אויס הזאת נעמי. ותאמר אליהם אל תקראנה לי נעמי, רוף מיך נישט נעמי, נעמי מיינט זיס, נעמי מיינט שיין, נעמי מיינט געלאסן, קראנה לי מרה, רוף מיך ביטער, כי המר שדי לי מאוד, די אייבערשטער האט מיך זייער זייער פארביטערט. אני מלאה הלכתי, איך בין געגאנגען מלאה, וריקם השיבני השם. איך בין צוריק געקומען ליידיג. מלאה, איך ווייס נישט לשון המקרא, איך דארף עס נאכקוקן, אבער לשון המשנה איז מלאה מיט ריקם, זיי האבן געהאט די משנה דארט אין אנהייב הגוזל עצים, מיינט מלאה מיינט מעוברת, און ריקם מיינט ליידיג, מיינט נישט מעוברת. און איך ווייס נישט צו זי מיינט אז זי איז בפועל געווען מעוברת און זי איז ארויסגעגאנגען פון פון בית לחם לעצטע מאל, אבער איך מיין ס'מיינט מעוברת קען אויך מיינען די אויף די general, זי געהאט קינדער, זי געהאט א future אויך, כ'מיין מעוברת קען מיינען בעצם זי האט געהאט אין זיך א future, זי געהאט א, זי געהאט א לעבן, זי געהאט אלעס, יעצט איז זי ריקם, יעצט האט זי גארנישט, זי איז א עלנדע מענטש וואס איז אפגעשניטן, אפגעהאקט, אן קיין שום hope, אן קיין גארנישט, אני מלאה הלכתי וריקם השיבני השם. למה תקראנה לי נעמי, והשם ענה בי. די אייבערשטער, ענה בי מיינט בעצם, די אייבערשטער האט גערעדט דורך מיך. לתנה ברעך בעת שקר. די אייבערשטער האט גערעדט דורך מיך, דאס מיינט די אייבערשטער'ס judgment האט גערעדט דורך מיך. די אייבערשטער האט מיך גענוצט. די אייבערשטער האט מיך גענוצט, די אייבערשטער גערעדט, basically האט מיך גענוצט אלס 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 א אלס א symbol פון זיין punishment, אלס א symbol פון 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 כל מיני זאכן, אבער השם ענה בי. ושדי הרע לי. ותשב נעמי ורות המואביה כלתה עמה השבה משדה מואב, זענען צוריק געקומען והמה באו בית לחם בתחילת קצירת שעורים. זיי זענען אנגעקומען קיין בית לחם צו בתחילת קצירת שעורים. יעצט די פרק איז ממש beautifully געבויט, יא, ס'הייבט זיך אן ווען מ'גייט ארויס, ס'ענדיגט זיך ווען מ'קומט צוריק, ס'הייבט זיך אן ווען ס'איז נישט דא קיין, ס'איז דא א רעה ווען ס'איז נישט דא גארנישט, ס'וואקסט נישט גארנישט, און מ'קומט צוריק ווען ס'וואקסט יא. ס'איז דא די מלאה הלכתי, ס'איז דא די ריקם השיבני השם, זי גייט ארויס פון בית לחם מיט אלימלך מחלון און כליון, און זי קומט צוריק מיט רות, און מיט בעצם די גאנצע weight פון וואס איז דא פארגעגאנגען די לעצטע צען יאר. איך פרוביר צו זעהן ווען איז ווען איז מנחה, איך וויל נישט ווייטער גיין דא צופיל. יא, די פראבלעם איז די נעקסטע די נעקסטע פסוקים גייט שוין אריין אין א נייע זאך. א הקדמה. איין מינוט. ניין, איך וויל נישט. נע, עס וועט אריינקריכן שוין אין די אין די דאס. איין מינוט, לאמיר זען, לאמיר זען, ניין, איך לאמיר זען צו איך האב געהאט עפעס דא. ניין, איך מיין דאס איז עס. זען דא אויב איך האב עפעס אפגעשריבן. פיין. ניין. אבער די idea דא איז אז סוף כל סוף, אפילו דא אין די ערשטע שלב, אין די ערשטע פרק, ווי די מעשה develop ט זיך נאך, איז למעשה דא דא די גירות פון רות, ס'איז דא די. אבער די גירות אזוי ווי אונז האבן געשמועסט איז א תורת חסד, די גאנצע זאך איז גע base ט אויף די fact אז זי האט נישט געוואלט לאזן נעמי אליין, און מצד שני נעמי קומט ארויס פון די אנדערע זייט אז נעמי נעמט עס נישט אן, so דא דא די צוויי main characters וואס deal ן איינס מיטן צווייטן איז ביידע both are looking out for each other, און דאס איז בעצם די תוכן פון די גאנצע conversation איז they're each looking out for each other, right? נעמי, רות פארשטייט זיך איז looking out פאר נעמי, און נעמי דאגה'ט פאר רות און פאר ערפה און פאר ביידע פון זיי, און דאס איז דאס איז די beauty בכלל פון ספר רות, און דאס גייט זיין דורכאויס די גאנצע ספר, יעדער איינער דא, ס'איז ממש beautiful, און יא.